Banata man pagbato? Ito nga. Game. May extra yan ulit. Game ah? Oo. 1, 2, 3. Go! Ah! Pwede. Huwag papatayin. Ito naman na yun. Pumunto ka lang pala. Ha. Oh, ito pa. Huwag mo isagad. Yung tali muna. Ano ginagawa mo? Wala, dyan ako. Ay, wala. Ay, pangit. Huwag mo nang galawin yan. 1, 2, 3. Lakasan mo. Go! Yung nakita yun. Ingat ka. Dahan-dahan ang pag-steer. Baka mamaya kagatin na eh. Hila ka naman ng hila. Di. Wala na yun. Ano na? Wala pala yun. Nagpato ka lang. Yay! Sino? Saan? Oh, ikaw naman, my love. Ingat ka. Oh, ayan. Yay! Labi dudes, tingin naman. That is a fun shot. Oh. Yan lang may lamp. May fashion show. Oh, ang galing. Ay, nako, may labi dudes. Ayun, dapat yung may ka... Aba, meron naman. Ito mo Oh, sige lang. Dali, oh. Pakitang gilas. Ganun, ha? Love. Oh, game. Diba? Ay, nako, labi dun. Putang na lo. Oh, por favor. Ay, nako. Okay. You watch me whip. Thank you, Lord. You watch me whip. Oh, smile na lang. Look at this up. Oh, oh, love. Oh, love. Oh. Oh. Patapos yan. Love it, that's fine. Hi! Saya ba? Lord. Smile. Ayan, dati nandun na kami sa gilid. Thank you, Lord, for the opportunity. Ito sa bow. Thank you, Lord. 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 In Jesus' name. Amen.